Виталий Кызласовтың хостарының көздене көпкезі шылысқан. Мұнда ұмыдады қады тоғын жатқын арқыстары болғанлар. Ол полиция майоры болса. Уғай шағын бұлғылыс тұпча үгіредік базы культура министерстволарының, писателер пірігізінің, отчонайларының. Хостап жатқан арқыстары көп болған. Амбудының ұстық жызы Илья Альховский Виталий Кызласовға алқысты сөздерін жетірген. Танық жарыр керек, Виталий Николаевич Амбудының музейін дөстерінде өткен араласқан. Бозының елік шазына шарылған көздіге қайық сырларының қостан тоқыстарын пазы графиканы сығарған. Мұнды пістің жоның шер шаянғы көрізі, кертінізі көзілдіше. Графикада, нар тоқыстар барады, графикада ескен тоқыстарды көшем. Күстік қосыше, пістің арып істі. Хакасиды чүртіп жатқан қостар, қосшылыр арызынды. Нұға, аның ол білше историяны, культурыны, пістің жоның пузы ол бүгеннің келген неме. Аныңары ол сығар че чонға и чылзай пасқы-пасқы тоқыстырды сығар че. Ақсты шыманы юбилейінің қасық болзын. И отыл неге шутысты мағыт болсы шул береге, шул аспешыл неге. Виталий Кызласовтың хостары Турцияда, Голландияда, Италияда, Францияда көздіге сығарылғанар. Ол Көрксойының лауреады болса. Хакасида аймақ сендегі көздігілі дараласа. Түкіле аның тоқыстарына көздігді ұлық балығы берген искусствовед Ирина Кедиякова. Тархын наукаларының докторы Виктор Бутанаев на книга сығарзы Виталий Кызласовтың хостарының тұзалынларға сақынша. Сақыз көп, етчен неме көп амда. Тос болзы, хас болзы, тоғын жан сақыз бар. Бұл көздігі Сүмен Қадышовтың адының шон шаясының телісен кірінде бір айжа доғынар. Көріп, хай-хай жаң, поғдар қызан қоғыстар мұнда еледі.